ប្រធានបទថ្ងៃនេះគួរជាទីចាប់អារម្មណ៍មែនទែនសម្រាប់សុភាពនារីទាំងឡាយដោយយើងផ្ដោតទៅលើមតិយោបាយពីគំនិតដោយប្រាថ្នាក្របពីព្រោះជាទូទៅដោយបានលើកឡើងមុននេះចឹងថាសុភាពនារីទាំងឡាយលោក มันจังมีนโกนใจดันหรือก็มันจังมีนเตยปูใจดันวิจิรุ่มมวยได้มันภาษาโดยสาแต่ปุกอดบานเตรียมตกจมุนจ้าจังในทั้งไงนี่ยืนเลือกโยกมันโชว์ใบปีเยี่ยมกำนัดโดยปราถนากรอบหายได้จิตตูเตอร์สุพิเนรีตายแต่เจริญโยมมันโชว์ใบปีเยี่ยมกำนัดโดยปราถนากรอบก็ปนแต่มีนการเลือกล้างทากาปราถนากรอบนั่งถือเอาสุพิเนรีกดล้างตรงงนกระโหลล้างเองจังเตอร์วิจิพอลงคัน มวยสมัยก่อนปุกก่อนเหมือนแต่ในซาแต่ธรรมดาสตรีก็สลายเรียงสะอาดเองจังนะลูกสตรีจับเด็ดจ้าจังในทั้งไงนี่ในช่วงสมลูกสตรีจับเด็ดจุยไปยุลตลอดสุพิมในรีแต่งลายกันแต่จะบาดเตี้ยเราประดาวประเทศบอดมาช่วยใบไปเยี่ยมกำนัดโดยปราถนากรอบท้าวิมีนพ่อคุณสมบัติอย่างไม่วิมีนพ่อรมคานอย่างไม่ให้วิปจิตเพื่อเอาสตรีนั่งล้างกะโหลเหมือนอัดให้เบิร์นล้างนั่งล้างจานหรือก็ล้างติดจ้าจังในทั้งไงนี่ยืนนั่งทุกการจะเจกเนี่ย จ้าสมดุลจิตบ่งในช่วงจังดังอัมพีนิยมมันในมัจจุบันปีเกี่ยวกับนาดปราถนากรอบจะสมเจนจะใส่จ้าอ๋อคนจานจ้าเจตบ่งก็สมอ๋อคนดอกประจิตมันต่างอ๋อได้บานโจรมสำหรับวิชุมรอยปีอย่างนี้นั่งอ๋อคนบ้องได้เชื่อสมดุลส่วนยมนี้ตาธนามครอบเจียไว้ยังดังให้ท่ามัจจุบันธนามครอบคือเจียมัจจุบันได้เมียนเทียดซ้อมปีออกโมนออกโมนนั่นคือเจียออกโมนเวฟโดยดอกโมนใส่เรียงยังได้ประกาศล้างดอยกับคนสามปองอ๋อบ้อง ให้มวยเตี้ยออกโมนั่งเป็นเมียนชโมฮาวทาเออสโตเซนนั่งโปรเจสเตอโรนให้เกย์ผลัดล้างเจียบันเตี้ยได้เมียนครอบโตยโต้มวยเหมือนเตี้ยเมียนไพ่มวยครอบนั่งบันเตี้ยมวยเตี้ยเป็นเมียนไพ่ใบครอบบันเตี้ยไพ่ใบครอบนั่งคือผมเปิดครอบนั่งคือเจียปวกวิตามินเจียไดเต้ได้เกย์ผลัดล้างเพื่อเอาสตรายเยิ้งเล็บใบบานเตียงโต้กับเอาเมียนกาเพลทให้บวกกอดเล็บบานตรำตรอ ให้กอดเอาเมียนเพลทเมียนไอเต้ประสิทธิภาพคือเมียนปวดนอกแต่การสับปมบุญเพียรอยจ้ะจ้ะจ้ะจังเมียนได้ท่าโดยลูกชายวิจัยมันเดินเลือกลางจังท่ามันปัตเตะมวยนุ่มมาเพย์มวยกรอบมวยเตี้ยมาเพย์ผมใบกรอบให้ผมเปิลกรอบตะโป่งนั่นคือจิตจิตได้มันแมนตะโป่งไงจ้ะกรอบจังกรอบจังกรอบคือจิตจิตได้มันนี่ลูกชายวิจัยมันเดินบานจะมีจูนท่าธนามกรอบปีเยี่ยมกำนัดนั่งเมียนปีประเพณจังนั่นลูกชายจ้ะมวยนุ่มคืออีสโตรเซน มวยเป็นเต้เป็นเมียนแบบไพ่แบบใบนั่งเออมันปีแบบเพศได้เทียดซ้อมเป็นปีแบบเพศออสโตรเซนนั่งโปรเจสเตอโรนในซ้อมโจขเนี่ยจ้าจ้าจังเป็นเมียนประมาณแบบเพศเต๋อจิตตุเต้บ่ยังใจเจ็บแบบเพศยำขอนั่งเลิกล้างท่าเป็นเมียนตีมวยธนามวยแต่เมียนเทียดซ้ำปีมกมวยเทียด ได้เมียนเทียดซ้ำตายเหมือนหมกจังเทียดซ้ำปีหมกนั่นก็หายทาออรากองตราสติ๊กแต่หางซีโอซีมวยเทียดเทียดซ้ำตายเหมือนหมกได้แต่เมียนออกมนต์ติดเหมือนพอดก็หายทาโปรเซสตินออนลีเพลจังธนามเวียก็แบ่งใจเจ็บปีจังได้เจียก็ผลิตข้อข้อเนี้ยแต่ตามสตรีได้กวาดเถื่อกาปลาโดยสตรีได้กวาดกระโปรงผมใบด้อ ปีการเราดาวประมวยคล้ายกอดอายปลาออกโมนหมกบานใต้จมูกสตรีได้กอดปงใบดอกโกนให้กอดอายปลาออกโมนปีหมกหนึ่งบานเลยจังกอดแต่กอดบานประมวยคล้ายล้างบานกอดอายปลาทนำหนึ่งบานจังง่ายมวยเตี้ยสะซ้อมจมูกสตรีได้กอดกอดมีนเออสโตรเซนกอดตาอัดบานจังกอดอายเพอร์ตาโปรเซสตินหนึ่งบานปวดพีโอพีหนึ่งบานนะหมอจังจังมีในท่าใบยื่นใหญ่ท่าประเภทอัดเถื่อ ยังไงยังแบ่งใจเจี๊ยปีนั่งบวกเคลื่อนทำประเภทเบียเรืองเสงอันนี้เลยท่าเป็นเมียนเทียดซ้ำนั่งไปโดยแต่เจี๊ยบประเภทได้ปองแต่ซาม้วยเมียนเทียดซ้ำปีมกม้วยเมียนเทียดซ้ำตามหมกจ้าจังนะจ้าจังเบิ่งใหญ่ปีประสิทธิภาพวิ่งไปอย่างไม่บานดอกการสมบูรณ์พี่ร้อยโดยขณีย์ด้วยมวยบานดอกการสมบูรณ์ไปร้อยโดยขณีย์จ้าปนใต้ความนัทธาสมัยสตรีได้กอดบ่มบ่าวดอกโกน จับปีโกนการมาละหดอภิมวยคล้ายกอดนือแต่บ่มบ่าวดอกโกนเตี้ยจังกอดเพอแต่เทียบซ้ำแต่มวยเตะกอดเพอเทียบกันนั้นเลยเป็นมวยคล้ายกอดไอโดแต่เทียบซ้ำปีบานกันนาคอมเป็นมวยคล้ายกอดปลาเทียบซ้ำแต่มวยเตะปวดนั่งวิจุยอดบังอ่ะตักดอกกอดเตะจังตักดอกกอดนั่งแต่เมียนไอโกนธรรมดาให้จุยไปเยี่ยกันนายกอดเตี้ยจ้าจ้าจังเมียนในทากอดปลาบันเตะแต่เมียนมาเพย์มวยกรอบ ไพ่บำใบขวบออกโมนปีมกเกย์ผลัดไพ่บำใบขวบจ้าแต่เบอร์จมพัวออกโมนปีมก
cái chai trên nhà bật tia nó bên mà phay muối nó phay bảy chà bơ sợi dây để quạt lên mà phay muối quạt thành bạ muối sạp đá hay muối sạp đá cái đó mình chập đang bật to làng bình chà đòn phay bảy khóa quạt lên ông phay bảy nó quạt chập đang bật tia thay to từ tiền này mà đòn chà chẳng chỉ tu tới sợi dây quạt thở pra phì chớn quạt thở bật tia mà phay muối cướp được còn mà phay bảy cướp từ tam sợi dây đai này khác quạt thở mà phay muối này khác quạt thở phay bảy chà chỉ viên cà phê chẳng nữa chà chà ngày này khác quạt thở quạt trăng trăng luôn quạt quạt ông mà bật tia nó quạt chụp mặt thật đấy hay bạn quạt chập đam bật tia thay tiết muối muối sạp đà cào nó vừa ngọt mòn biết miên mà phay muối cướp chà bạn tay lúc xảy ra việc chạm đất này khi nhóm miền trọng ngọn trẻ đôi xa tay cả lòng máu khi nhóm có thlọp ở bàn ạc tê khi nhóm ạc bàn pra tê bạn tay nhóm thlọp bàn khơi bàn đằng đấy đôi chì cái miền đã cho mua tha ok à nâng chìa bộ phê đá rừng mùi dàng mạch nâng còn tha chìa cho mua hề miền ok miền chả xmin miền gián đây kê bạc ca chìa chìa nè rạch sân chẳng á kê bạc ca krom ni chanam na krom ni chanam na chanam na chẳng chìa cho mua đây kê brand name kê đạc màu ai pra tại thiệt xóm cứ đôi khỉa chà chà chẳng miền này tha dương bán chai chìa bộ phê ở trâu tì bần tay cho mua xem xem khỉa đời xa tay chân năm đã kê phần lật tì kê phần lật máu kê nà rộng nít bà tò máu kê bà kà chmua nâng bà tò bà tò máu miền chmua chá ra nà mà mẹn miền tập bì bây mốc nâng chà chà bởi dương chạch tớ đôi nhà khu chân đa quản dây kà bà môn miền đơ xìm xe nà xong bà mẹ phòi chẳng á nà à chong khói phía chân kê phở á tì bây tì bua nâng ai chà chà chẳng mình đang tha sập hiệp nè rí quạt thuộc phở à nà chân chân kết nó chị tôi tới này khá gặp phở đôi mình jasmine này chẳng á jasmine miền cầm hôn nằm chỗ bên tay còn hiện thái để quạt nhắm tới thưa ai sạch quạt à thưa thay để xa riêng quạt bên tay bị ắt khóc khnì ai vào má này còn tha thiết xóm biết khóc tịnh tuổi tên lại chui ai riêng cài dương còn tha đôi ok đầm lại quạt thao thái thân chết để kêu mà prà tam đồ sọc tiếp cứ kêu prà ok thằng ai chẳng đôi nơi ta mình tì bè thông thông để ni chẳng cứ kêu phía chân kêu phở phụ jasmine để bảo ngoài chun quát buộc quát sợt nè miền lối quát trong phở ná để thuê khuôn quát sát là o chẳng á ọt miền khóc nha tê ok còn mình chỉ lang cả lỗ nà nà đây còn là phò rùm khan viết lang ná tay tịch tuổi bẹp bọn tờ rương ca lang cả lỗ cứ đời xa rồi bỏ bà hà cả nà quát hộp ọt tiếng toát quát hộp tràn quát admin thơ đi xím admin hát prán chẳng cả lỗ vì bị vọt tới tam nàng đài bởi dương cực mơ tha đôi nẹ đại quạt ọt phở ok ọt phở năm mươi phong cả lỗ quạt lang là hồ đài chẳng bởi dương priệp thiệp tay chẳng với nhá bần tay chẳng buồn nơi lơ à rắm dư hay cả lỗ nơi non phọt non nâng kênh dễ men lang tí tui đã xa dương sả bái chất dương nhằm chô chán dương ở bàn tụp rồi bỏ bà hà khuôn này chẳng thôi ai cả lỗ lạ ở ngay chắc cả nà sả bái chất nhằm chớn cả lỗ lang đấy lụa chẳng ai chẳng cho dân thơ đi xìm khuôn ai rồi bọc à hà phong hạt pran phong chui ai cả lộ dân nâng miên lùm nặng đôi lúc xảy ra chạm định mình lực làng tệ tôn tình nâng thân nằm cọp bà dìa cầm nạt nâng cư vì miên bà sát tập hiệp là hô tật đó cao sắp bốn phía rồi ấy nó tệ tôn tình nâng bà sát chế sắp hiệp này đi chứ rư cả pra mật chụp bà dìa cầm nạt bà thân nằm cọp hỏi thân nằm cọp nâng miên chờn bởi dây bị chung muôn nâng có miên chờn đấy có bần tay bởi dây ẩm bì tệ tôn tình nâng bà phết viên nâng cư dân miên bà phết phết ọc môn thiệp xóm bí rồi có thiệp xóm tại mùi mục chà xóm mẹp thiệp xóm mùi mục nâng cứ miên mập phê mùi cọp mập phê bầm bầy mập phê bầm bầy cọp hay bật thiệp xóm bí miên mập phê mùi cọp phê mùi nâng phê bầy phê mùi mập phê bầm bầy chà hay xóm hiệp này rí ai pra bàn đôi khní vì miên bật sự tập hiệp là hô tập đó cao xếp bầm bốn phía rồi miên này tham miên tại mùi phía rồi bật nó đài vì ai bà chê chà hay ta bà chê nâng là xa bị chậm được một thời tiết ở trong đăng đai tiệt tôn tận nâng rịa bên này cả đại dương ai bị dừa cầm nạt bàn nâng bờ sân chỉ dương pra tèng bọc phết môi tèng bọc phết pìa thiệp xăm tì môi tì pì nâng dương pra nâng ta vì ai bị dừa cầm nạt bàn rồi dạ bây bằng mạng cho năm đấy lúc rồi chà ở con bọn chị tôi tới nông môi bật tè nâng dân pra ban mùi thải ná hay bà quát lê ban tiên toát bê lìa tương tết bê lìa ban này tham mạch bư cả nà quát chạp đam lê mong phẩm bà giúp trở thế mong phẩm bà giúp là hồn cả nà quát lê bà giúp quát mong lê mong bấy mong lê mong buôn chẳng ạ tra bà chế nâng cứ trả này cả nà quát lê thê mong phẩm bà nâng cứ bật sự tập hiệp biết ban là ôi cổ mạc thai cổ mạc bật tè nâng phù mô bật tè nâng có ca biết ban cả miệng tây bùa ban mùi khai hai mùi tiệt bà quạt lịch lệp
đôi thang ngày nắng quạt phơi quạt thọp lệ mong pờ bơm lang mong pờ quạt đằng thang quạt phơi quạt ai vô thang nó mà lệ mà quạt bán hay pe là nghề mong pờ quạt lệ bả đài bình vận tải bả quạt phơi là hô tại đó pe là nghề đó ngày tí pí á nó chắc mà này thang quạt đằng quạt phơi pi ngày chẳng quạt ai lệ pi quạt tải một đòn vận tải tại đó tại thang ngày tí bấy cứ lên ai lệ bảy bả đây thang bả chơi vậy chẳng cả na lệ đòn phơi đòn bấy quạt dương ai quạt bả cái hàng EC miền Nam chất sấp pi màu Nam chất sấp pi máu nó ba khnông cả na quạt rôm phết khnông cầm lồng bay ngay môn chăng dương ai phở EC nó nằm bay cà pìa tai bực quạt ở miền cà rôm phết té quạt ai đẹp Nam bán tai quạt thời phở sớm dạ pe mùi sạp đà buộc khnông cầm lồng nắng Nam việt miền sấp phep tư vừa ai cần sòng bông dương cà bạch chanh mê chỉ vật nặng bán này chăng quạt ai phở to rồi có chập đam bật đẹp thay đam bay chập đam xa thay bên tai không cầm lòng chập đam nó cứ thở phở sồm bà quạt phở easy bà quạt miền ca rum phết cái thở phở easy chất sấp pi màu ao chất sấp pi màu mà quạt tới và tòa má bà nhân start nam quạt nhân bật tỏ nâng quạt ai ở miền sài gòn tập hiệp đôi khi bên tai nơi phở sồm đại lắm ở miền bảy lệnh phở easy hái quạt bảy lệnh to từ tiết ở ba này cà phê bàn mà pe nâng bàn này thả ọc mồi nhưng trai prua là lên tụt miền lùm nâng tại dân còn là phờ mặc quạt nâng nằm ấy tụt miền chỉ vượt dân cả mọi miền cà và cò cầm nạt tập bàn nâng này EC nâng còn chỉ tham bây giờ cầm nạt đài chỉ tu tới dân ở hai tha bây giờ cầm nạt thì cà phê cầm nạt hoàn toàn không cả này để quạt tha miền kê chập lùm lốp quạt phờ sồm bay quạt lại miền côn ấy chẳng riêng pra môn chất sấp pi màu cả na dương pra can tài tháp can tài lọ chui cà pia cà mê chỉ vật cầm ai mê chỉ vật cần sao mà dương nâng thẹt chà nâng bờ chỉ tu tới sợi dây kha nhắm sọp khơi quạt cho chất phở nâng còn cho thôi chỉ mình show bài chỉ cần nát bàn tay bây chỉ kia cà pia té mình men chỉ mình show bài phải chỉ cần nát cà pia mà pe nâng hái dương bật to tham bây giờ cần nát dương tới dương ai đã còn sợi bay dương ai đã còn sợi bốn dương ai phở tham lép tất ta mà bây để quạt nít tới ở trong ai phở nâng chỉ là hồ đất bồ bị oặc môn khang chẳng biết miền phò rum khan chả là chẳng hẹp quạt chẳng quạt ắt vô lấy quạt ăn ấy quạt đá nâng hồi chẳng quạt cất thàn nâng chia mà chụp bài chia cầm nát dương ắt ao ấy chia mà chụp bài chia cầm nát thì còn là chui cà pìa bần toàn mà pê lấy chà con lục sợi bị chậm định chẳng bật đôi lục sợi bị chậm định bàn được làng chẳng tiện tồn nâng cà pra tham bây giờ cầm nát tham quạt ní cứ bà sân chỉ dương cầm nọt tham màu riêng ro màu cũng bà giúp dương chập đàm nhằm miền này thay pê để dương nhằm mà hà hói hay dương chập đàm nhằm tham nâng tớ môn pê châu kê nâng tớ dương nhằm ở tiên toàn cứ viên miền bà sợ tập hiệp là hô tớ đó cao sợ bùm bụt phía rồi có bần tái bà sân chỉ dương plịch nông cạn này để plịch ôm mà tha plịch chân tớ tớ là hô tớ đó sợ ái mong bùm bà rất dương thở nhằm mong bùm bà cạch đắng nhằm bàn bàn tay bỏ đăng tin hồ đo mong phẩm phân dụng với đặt pi cọp nhằm pi cọp chà bờ sân chỉ dương ắt đắng cứ nhằm mà đón pi cọp tay bờ sân là chiên tạt đọt bay thằng ấy chiên tạt bay ngay bay ngay cứ chụp nhằm mai phủ vị ăn mình bờ sân tập hiệp chà chân dương miên cà pia cầm nạt bàn toán chui bà quạt trăng bật tỏ chà bà quạt miên cà rùm phết bị mồn không bay ngay mồn nắng á chân dương ai phờ nặng bàn bàn tay bờ phải ngay mồn cho lọ nâng quạt miên cà rùm phết thế quạt phở sớm của ban đây mạch phở EC nâng làm bây dương bật to từ một tiết mặt tất tới dương chập đam tham bật to tới về miền sệt phía đó mặt tất mà miền sệt phía sầm đẹp còn bên tây tiết nên trong nâng chùm miệp xuôi lục sợi bị chậm đợt tha tá dương che tại pra tham crop bây giờ cầm nát nâng đau mình chăm bách xuôi bị chậm đợt tới dương nực hơi dương tự tinh phở tai mặt đó rồi mùi vàng mạch hay về miền paul rụng khan rồi có paul papo vàng mạch là bờ sân chỉ dương mình tự xuôi bị chậm đợt nụ chả mình ta chua bị chậm đứt rồi có bực xa dục bò bị chậm đứt chùm niên à lần này xong chua bây mật mà tích sân cứ bà ôn xảy ra nó khang khai còn đà chùm miếp xua xảy ra chạy được xua bằng bì chà chơi nhờ ơn chà ơi nhầm xong em lô bóng ơi mật thẹn nhầm quả nơi lưu về ta ơi đến rồi đấy quả ngọt tiếng chân mình cái này nó mọi phở ơi thân em bà chìa cần đà chà thân em ok à chà thì ơi mình đôi khi nhẹ môn quạt thở phở ấy trắng hay trắng quạt thở tam khỉ dương nào lưu tai rồi đầu màu tiếng hay thà vừa đầu màu tiếng hay
muộn tròn ấy chẳng á bọn quỷ ở một dương ở lò ấy chẳng á rồi còn là ok lắm thì trong trang xua tha ta mình thôi bác bò lót xùm đẹp rồi sợ trái nó lưu tay thả thăm năng ấy chẳng á hay bờ bờ dương trong nghề thì bộ thả nhạc khác quạt thả tích nhạc khác quạt thả chẳng quạt ban là tập thò lại chẳng xuống cá quạt chạy cả chạy một lệ khi nhóm thả rồi đôi ban được trạc ra dụ bò lại chẳng á bọn hay chăng mình thoa bạc qua lo sầm đẹp phụ nhom để nó lưu với chăng á? Chà, tết tàu nó rộng đầu mà mình tiền. Chà. Bong bong thọp đài, thọp chun bong xài chợ đồn muối, bong thay, bong thay chợ đồn muối nước tơ pè đài pè đài đời cọt màu tiếng á. Chà. Tới, và nãy dương ta chụp muối pè chấm đĩa những quạt ao phở tham ok đài. Bạn đã miên cầm nọ tề mình men ao prau chi chi nơi chia ca rồi có chi nơi ron là hồ đấy nè nâng ngày đời xa tay rồi đời quạt màu ở sau tiền ấy chẳng bia ai thưa tục về anh chẳng tới cứ chụp pe chụp nín quạt ao prau chẳng prau miên cầm nọ bạn đã đôi sợi lá lực lang chẳng tham mật phe bọc ổ nó cứ quạt bong trong đằng thay quạt màu quạt quạt prau là hồ rồi mua vàng mạch đại ổn về luôn tới đứa thằng quạt trà và dẹp pe du đứa thằng chậm nại pe cả lát nam những cứ quạt thở ra ra mòn á bọn chà chà tụi anh pe tại mau tiếng của bạn thì mẹ say giấy tại mau tiếng cứ của bạn chà thở ấy thua tục chà quạt do chậm rửa nắng quạt cái thằng rùa lấy chăng quạt kia dương trà to và to bây chăng á nhầm chà chà trong xua thằng tao mình phơi bạc phơi lọ sầm mẹ quạt chăng chăng pe để quạt trà nắng quạt miền bàn tới chụp mũi pe chậm nia như vậy nó quạt prap to to khnì nó chà ต่อต่อគ្នាโดยคะแนนมนต์គាត់ប្រើទៅបានទៅសុខភាពអីចឹងគាត់ពីយើងប្រើតតគ្នាអីចឹងណាបងចាំមើលលោកស្រីវិជ្ជមដឹកឆ្លើយតបមានសំណួរអីទៀតទេសិលាអូនចាហើយមួយទៀតចុះបើគាត់នៅលាវហើយបើមកខែគាត់មកពីដងហ្នឹងបងចុះខ្ញុំមកចឹងចុងខែដើមខែចុងខែដើមខែហ្មងចុងខែដើមខែជារដូវធម្មតាអូនហ្នឹងចុងខែដើមខែវាមិនភ័យ8ភ័យ6រដូវយើងកាត់ថយចឹងណាអូន អរិបងចង់និយាយថាចែកបងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាចែកថ្ងៃ10ឬថ្ងៃ10ចឹងហោថាណាចាតែគាត់មិនណាគាត់ពីដងហ្នឹងក្នុងខែ6ហ្នឹងគាត់ត្រូវពីដងហើយខ្ញុំខែ6ខ្ញុំបានម្ដងឯងវាខុសគ្នាចាចាមានន័យថារដូវគាត់មកអត់ទៀងចាំមើលលោកស្រីវិជ្ជមដឹកឆ្លើយតបដែរណាអញ្ចឹងពីសំណួរហ្នឹងអរគុណសិលាអូនជម្រាបលាអូនសុខសប្បាយ អរគុណច្រើនអូនតកតងចំពោះស្ត្រីដែលនៅលាវសួរថាតើប្រើថ្នាំនឹងបានអត់សំខាន់យើងត្រូវអត់អាចប្រើខ្លួនឯងបានទេព្រោះថ្នាំវាជាអាវុធមុខពីរវាគ្រោះថ្នាក់សម្បើមអត់ដឹងថាខ្លួនយើងមានបញ្ហាអីកើតឡើងយើងឃើញគេប្រើបានយើងទៅប្រើតាមគេគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងគ្រប់ថ្នាំមធ្យោបាយវាកណ្ដាលទាំងអស់យើងត្រូវជួបភាសាមួយគ្រូពេទ្យ ផ្នែកជំនាញគាត់នៅលីវហេតុអីបានគេឲ្យប្រើអញ្ចឹងគេត្រូវស្គ្រីនរោគមូលហេតុដែលគាត់អត់មករដូវនឹងរឿងអីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអរម៉ូនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការងារពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរបបអាហារកណាហូបអត់គ្រប់គ្រាន់កណាគេងអត់លក់កណាស្ត្រេសច្រើនក៏ធ្វើឲ្យគាត់រាំងរដូវដែរ អញ្ចឹងការឲ្យថ្នាំលេបជួបគ្រូពេទ្យគេត្រូវបញ្យលសួរយើងពីរបបអាហារអស់ហ្នឹងពីបញ្ហាអស់ហ្នឹងតើតាត់ចោលអស់ហ្នឹងអស់ហើយគាត់អត់មានបញ្ហាអីរឿងហ្នឹងទេបានគេគិតទៅរឿងបញ្ហាអរម៉ូនអញ្ចឹងបានគេឲ្យថ្នាំហ្នឹងយកទៅញ៉ាំថ្នាំយកទៅញ៉ាំគឺគេមានរយៈពេលកំណត់នឹងការតាមដានដើម្បី follow up គាត់ថាគាត់ប្រើថ្នាំហ្នឹងទៅធូរស្បើយឬក៏អត់មានបញ្ហាអីគេត្រូវបន្តទៀតកណាអូនប្រើដោយខ្លួនឯងទិញរហូត bia ở miền nào control ấy đang thắc luôn dương miền bị vọt chừng ngư ấy từ pe cào chứ tu tới nẹt để môn đường prau tham nắng cái hai ta screen á bóng screen cứ cái tọt chào thắc quan miền đông đỏ đại ọt quan miền mà hà ri nơi cả lại nam môi để cua song sai ọt quan miền pành hà chừng ngư bẹ đông ọt quan miền pành hà chừng ngư cái hai thà ta sai vai anh khmai nơi chướng á nè hay quan miền sầm biệt chiêm quan giang mệnh cái na cái tọt chào nắng ở miền ó bàn kế chun tham nắng cái quan prau bộ tham nắng prau tới cái na quan miền pành hà nắng biết thưa ở lườn cái na quan miền đông đỏ mình thoa mặt đá đông cát lê bản năng tứ ពីធ្វើឲ្យដុំនឹងរីកលឿនអញ្ចឹងថាមកពីឆ្នាំហ្នឹងឯងលេបធ្វើឲ្យមានមហារីកដោះប៉ុន្តែដោយសារគាត់លេបអត់បានភាសាមួយគ្រូពេទ្យអញ្ចឹងឆ្នាំសួរថាមានផលប៉ះពាល់អត់មានគណៈអូនប្រើអត់បានទៀងទាត់អត់បានវិភាសាជាមួយគ្រូពេទ្យអញ្ចឹងដូចខ្ញុំជំរាបឲ្យត្រូវជួបគ្រូពេទ្យព្រោះបញ្ហារដូវមកអត់ទៀងរដូវអត់មកមានច្រើនណាស់គាត់នៅលីវអញ្ចឹង បញ្ហាដែលគាត់កើតឡើងអញ្ចឹងត្រូវថាជួបភាសាគាត់ដោះស្រាយរឿងនឹងអស់ហើយគ្រូពេទ្យគេឲ្យថ្នាំទៅញ៉ាំហើយបានគេ
tọt móc chân cá chuột mùi cục bẹt khá cứ kia toàn ai tham năng phơi mề kia đom cho bài ấy cái ai vitamin ai còn nhau mà ấy màu ọt hai bữa nay tiết sọc dơ ngàn lử cái miên tay mưa của bộ ọt màu nặng ấy cái năng quạt khóa ban cái ao đôi bẹt như này tam chuột nó bót phía trên quạt ban thưa ao năng nghề chẳng quạt đang tạo ao to khnề to khnề chẳng xua tha hà này phải cứ miền chẳng môn nặng cá prá xong thay chuột cá phía xa cho mùi cục bẹt sần năng sầm nồi tí mũi nơi liều châm phua tí pi ôn tha quạt mò rồi đây một hai pi đòn chị tôi tới rồi đây dân phay mấy ngày vậy cái na quạt rồi mau ngày đó trong khởi quạt mau ngày ở vòng bảy ấy bên nhảy ngày vòng muối ấy bên nhảy chẳng bị ai thoi thoi và bần nắng á chẳng bởi pi đòn đá khai chôn cá cả đá khai quạt ai miên thẹt rồi tí tuổi nên cái hạt tạp vì lệ quạt thẹt miên tí tuổi đại chẳng cả đợt thẹt pi đòn miên pành hà ấy nắng có dân phía xa mùi bè đài ta mù là hai ấy chôn cá hình gì ta mọt mọt dương ọt ban tuần đợt mưa quát ọt ban chạy ọt ban xua vào vọt quát có dương ọt ai tuột trao rương ấy mùi bàn đài chẳng đôi ôn ôn mình thát đam khai trong khai vì chia rõ đơn phim bệnh hài gì nâng chia cầm rạch rõ đơn để dương mau thoảm đà chẳng hả nào bóng chẳng con chả là lần này xong chú bây mật dương mà rụt tiết cứ bà ôn xảy xâm phò nà rì tình nịp nông bình chì mẹp xua xâm phò ôn cha cho mình sửa cha là ngay nè cô tù cha ấy anh chơi con cha là ngay bẹp bò nâng tùm nổ tìm muối rồi thằng ngày nấy nhóm ở ta thằng bây giờ cần nào ở chắc xin một phây mỗi ngày á nè cô cha như ở nhóm cà phê nhóm phở tập bố nhóm chút nè cô tìm muối có phép ở nhóm nhằm nơi phê đài đợi nhóm màu ngày tịch pi được ngày tịch bay chân vì nơi tịch tua cho chân nó này khủng cha cha ổn đi tờ chuông này khủng mỗi tiết có tháng cô từ nhằm ngày tịch phèm tới phù một phay của mỗi bột pram tới vì một phay của ở xung tâm một phay mỗi bột pram tới một phay của mỗi chân nó này khủng cha cha chân là lợi nó nhôm nơi từ hiện tha ta nhôm tua này mỗi na đài tham ở chiều mà show bài này là ổn này khủng ngày chập đam pe na ổn á cha này khủng cha là ổn mạnh tên bên sầm nuôi tiết ổn cha sủng nuôi tiêu nguội, sủng nuôi tiêu phế, vậy tới chợ phò lồng bạc này nhóm cà pa tham nhon miên ở chợ phò rồi mổ ấy tai, vậy là sủng bạc phớt cứ nhom tai được lên, tôi coi chợ xe pha luôn anh nhám môn kê luôn nhám bài thay tròn hai anh chấn anh cũng, cha cha, tai sẽ tập lên, chấn nhom mấy ban chậm lại đăng môi tiết tai anh cũng vậy tha, ngày tiêu nguội bây giờ phớt những ai đặt hai pi khổ bên chậm lại đăng tập nhom đá cha, hay là lịch tới anh chẳng nhom tay tập tập bắc xa chỉ mỗi cục phết quật nhom xong quật đô mà cho bài sen quật họt lời tập chặt lại đố này cụ để sao nhom nhám tới họt đi thọ miền phẳng hai chia phò lục mạc khắc trào pì ca lịch chẳng anh nè cụ cha ôn mà cho bài mỗi mỗi tay ở miền phò lục mạc xong là tập trời dướng nè cụ thay gai ôn cha tập về nhom xong chia mà cho bài khắc đô mà cho bài quật họt lời tập chặt có thằng bọn ai bán bom chia dương mà chạm tới tại nhóm chia giấc như nơi tài hiện chập lịch tròn chẳng hạn nè cụ cha ôn là ngay sự bảo chia nè cụ tố nè cụ ai chui to chỉ cùng được nói nhóm cụ tại cơ chẳng nè đàn chẳng hạn nè cụ cha hay nụ trong cái chỉ tu tới anh ấy chưa đại nhóm cho ta xua nuông khné nè cụ tha non ca bây giờ cái nào vì mình bị thi sen khné chúng chỉ thua mà đã sụp trái cua tại miền ca phật đô lòng phê bay chăn mà non rồi gặp răng chăn mà non mình cua pra lẽ nạn tha mà chỉ vớt phở ta vì khi xa tầm mũi nên cú nâng trâm trâu đi còn một trâm trâu đá nên cú chà con ôn chà nên cú chà nó ngay những tràn tít chà ôn ấy ôn là ngay con tràn con tràn chà con tràn chà con là ngay sầm pha là ngay nên cú xong bọ sải tha ôn pra chập thì ngay thì pi tự bấy cú bẹt khác cả thang ngay thì pram chăng nên cú xong bọ sải chun na sợi dương chập đam pra ban ba quạt mau ở đây chỉ thoa mà đá cứ chập đam pi ngay mau ở đây thì muối từ đó ngay thì pram muối từ pram ôn chập đam ngày na của bạn đây chăng tham dương mùi vật tiết miền phây mùi crop chăng dương lep ở tới ở thầm ngày ná ôn chụp mùi sạp đá ban ôn chập đam vật tiết thầm mày ở đôi nè kêu quật phẹp thả bột thay mấy từ xa mấy cứ ở tề cứ chờ lọt pi ngay ti mùi từ ngày này ở đây để dương chập đam prau từ bốn nắng bởi dương thọp hở hay cứ to là hồn ở cất ngày mau ở đây dương với nhỉ tức là đây dương mau ngày ná cứ chụp mà tất to mà vật tiết chăng sầm rạp nè để chập đam từ bốn cứ chập đam mà ở đây tìm muối từ đó ngay tìm pram quất chập đam lẹp
chả lót nó quạt chạm đam lên ngày nào của bạn này xua tha bài quạt lơ vì ngày tì pram ta ai quạt lệp bàn ọt nơi khăn ông ní cứ kì ai lệp bán vần tái trời bà quạt thả ọt miền tây bùa bà quạt miền tây bùa thì họ quạt ngày tì đọc ấy quạt trong lệp tháng năm hay quạt quạt trong phở bàn ọt kê bà quạt thả ọt miền tây bùa bàn này tha còn thả đời quạt vì là ua tích cứ ai phở bán vần tái ai bà sao mùi sạp đà chẳng dồn ó chạm đo bê mau rật đấu dân chạp đàm tay mà đoàn tới vì chạp đàm vì ngay tìm mùi từ ngay tìm pram nâng ai ở quạt nhằm chẳng nhằm vì ngay tìm mùi từ ngay tìm pram dân nhằm ó mà phay mùi cứ dân bạc sạp đá nâng rật đấu dân chạp đàm màu chẳng dân mùi sạp đá hay dân chạp đàm to từ là bê dân chạp đàm to rật đấu dân chôn cá ở đo ngay tìm mùi tìm phèm chôn cá ngay tìm mùi tìm bà lây chẳng ngủ nơi khăn mặt tật dân nâng ai chẳng xâm nô tìm mùi xung nô tìm bí ôn phlech ôn thờ chui rô nẹ chui rùm lật đôi chì khủa xa rư gọt đạm màu rô rư gọt đạm nè khăn ông gọt tốp tắc đầy dân tha bê dân đọc thăm anh khởi thân nằm môn chô kế dân thờ lệp hay ở mất phẹt tha dân trong đô một chô bài một chô bài gò về miệng tràn xên đai bờ ôn tha xâm khăn ôn gọt rộng tì tha khuôn ái nâng bây giờ dạ bê màn chân nằm bây giờ dạ bê dô rư gọt bây giờ dạ bê chạp bởi tha ôn thơm ta mà chân nằm bị chân nằm hôn vô côn ôn bà thân nằm nâng chọc tại ôn tha ơ ọt chân vô tê dương miên con sạp bái bàn dạ bê bây chân nằm mà đám dương miên con sạp bốn dạ bê bàn đọc chân nằm chân rốt mà xô bay tầng ơ chô đo xùm nua tì bây tay mà đón của bàn đáy đời xa dương chọc khỉa đáy xô tha cua tập ra cua tập lạc bật đố chôn ca cả nà dương pra tới dương pra bật đố co dương đăng tha dương prà nó miền bảy nhà ấy dương prà ni miền bảy nhà ấy là suốt cái dương bắt to nặng từ dương bắt đô của bán dương mình bắt đô của bán từ tam vây rồi bỏ dương đài bây dương nơi khmer dương chọn bàn cốn dương prà thân nam khoa nắng bị chui ở xa riêng rồi đây dương mau tiền toàn tay chấm pua con sợ bay rồi đây là uất ai chặt mau rồi đây sợi dây dương ở chọn bàn chấm pua con sợ bốn mau rồi đây chả ăn chieng mốn nè khá hiện ô tí tích nè khá áp chong ai kê bà mưa sạp bồn quạt ấy chẳng chẳng mà chô bài ná cô là ồ đai bởi ôn chong đố ôn chong phạc đố nhưng xa tới miền ca ấy dưng phò rùm khá nâng dưng đọt chanh bê na của bàn này ọt miền ấy đã chụp nâng cà luôn dưng là hô tê ôn nâng ngày anh lâu xong chùa bài mặt dưng mà rục tít bà ôn sài hên nâng kháng bài vèn chú miệng xu hên chá chùm nếp xu nâng cà rô tùm quý chùm chê จำสลับไปค่ะก็จับสายไปค่ะก็เทิมตัวเลยจังเลยบอกให้ยุงกระทาใส่ใส่ก่อนเรื่องเยอะแต่บองบองไหนก่อนกระทาในเลี้ยวก่อนเตือนเนี่ยแต่ก่อนเอาเงินสบายไหมให้ก่อนเตือนด้วยบอกไปยังมันได้ก็ต้องออกคะแนนอ๋อเนี่ยครูยังชงานทันเจยมก็ได้ปลาได้แต่ยังพอจะเลือบองบองไหนก่อนเจสตรายก่อนเมียนกรก่อนปลาแต่คล้ายเออแต่ก่อนเอาเมียนแต่เมียนกรจะบองไปก่อนกดคลายกดเมียนก้อนให้กดอ๋อสายจมรูจ้าวแล้วบอกมาเป็นจังเต้ไปงานเลยก็จมรูจ้าวนั่นคือกดเมียนก้อนให้กดอาทาเลทนามไปเยอะกับนาดนึงบนรือกับเปได้กดพลัดจุดบองสกมมันจังได้เปได้กดพลัดกดเมียนยังใจเอาเรื่องใส่จมรูโดยจะบอกกับยมวันนั้นยมชอบเรือนำเดินกดใจยังนะจ้าพอทับเปยังเลพายยังบอกเปพลัดเล็บกับเมียนจังเต้ไปอาทาเปได้ยังเลพายยังเป็นเล็บไปแบบเมียนกอนแต่กอนไอ้ปักปอลอะไรอย่างนั้นครูบาสันเดียยังไปเยี่ยมกับน้าเจ้าได้เมียนเลยแต่เราไปยังเป็นเล็บทำน้องเรียนเมียนจังไปแต่เมียนนั่นค่ะกาวกอนเมียนพอลปักปอลนอนสกปรกกว่าเดิมจ้าปักปอลครูยังจำตูนจ้าปักปอลตะกอนจ้าปักปอลตะกอนในมุติยังจำสุธันเจ้าสเตรดไอ้กอดเมียนกอนนั่นกูกอดอาศัยจมรุกกอนจังบาสันจิกกอดเล็บยมเลยตะกอนยายได้ก็ทาไปได้เจอกระซายจมรุกเกาจังให้ไปได้เจอเล็ดนำไปเจอกำนัดจานไปนี่อัดเฝ้าสมบูรณ์สมบูรณ์สตรายก็สวัสดีก็ใส่เชียมกดมันสลายคลายสาเชื่อจังนั้นครูตาปัญหาน้องเมียนเมียนจ้าจ้าเอิญปอนเจ้าสูงจ้าน้องปอนลื้อตาอีกตัวก้อนที่ปอนมีเตียงน้องปอนเจ้าสูงน้องที่ปอนไปได้ก็รุมลูดโกนจานน้องให้อย่างไรวัดจะบ้าเฝ้าสมบูรณ์นะสวัสดีนะลูดโกนจานน้องเด็กครูให้อ๋อไปเด็กกดตึ๊บแปดนั่งสกปรกกดอัดเติมมอนตอมโดยการกดสวัสดิ์สายสวัสดิ์เชียร์ให้มือเต็นนั่งกดอ๋อเจียสายชื่อโฮจังเป็ดเด็กกดไปเด็กสูตรกดเต้ก็แทกกดอัดปลาทำโอเคจานเป็ดปลามันติงตัวเองแค่นั้นครูจ้าจ้า
ចឹងកណាគាត់ផ្លេចធ្វើឲ្យមានកូនហើយមកទៀតសួរថាបើគាត់លេបថ្នាំនឹងហើយនៅតែមានកូនទៀតហើយចឹងដោយសារគាត់ផ្លេចលេបហ្នឹងឯងដែលខ្ញុំនិយាយថាកណាលេបអត់ទៀងទាត់សុខភាពអត់បានទេចឹងកណាគាត់ផ្លេចធ្វើឲ្យមានកូនហើយមកទៀតសួរថាបើគាត់លេបហើយមានកូនតើថ្នាំនឹងប៉ះពាល់ទៅកូនអត់បើគាត់ចង់កូនចាគឺអត់ប៉ះពាល់ទេគាត់ឈប់លេបថ្នាំនឹងទៅអត់ទេយើងទុកកូនបានណាអត់មានបញ្ហាអីទេសំណួរទី3ការរំលូតច្រើនដង
bài gì cần đặt mất để dương chia viên để lời ca rung lụt nâng ai chờ buộc quạt rung lụt tới cái lại để miền sự vật tập tiếp ở bánh hà tới cái lại để miền sự vật tiếp cứu thân đạo chỉ vượt quạt tiệt chờ mà show bài dương miền tràn nà nơi tạm đô sọc tiếp cái đạn do lôi cái đói của miền đài miền con bài miền con bồn quạt chơi rơi do tới prà tới miền phật bạc bòn ấy chăm phe xa mùi cù pèn đong tiệt làm bay môn làm prà quạt bây giờ phải bay quạt xong cho mùi show bài nà ban cù pèn đang đạn ao đập bay prà tới miền phật bạc bòn mùi nà chăng kê nương đắt ra cái quạt tới tạm chăng lực tập chật ở ao rum lụt tràn đong té hai tháng ở miền phật bạc bòn tới côn tê dừng phà tới dừng ai tụ côn ban bậc quạt chăng tụ côn chả ở côn lục sài bị chậm đất chả sôm an sôm nô bảy mặt dừng tam tập bò facebook quạt tu tha ta chỉ cà bứt đại ớt ở pe đại prà nhầm ruột nưng ai thưa ao ở mình miền côn ai mình miền côn là hốt á chả đây sôm chèn lục sài chả chả ở côn chả ở cà nhầm tham ruột nưng cà na dừng bông prau nưng cứ ở miền cồn để bây giờ nhầm là hốt cứ ở miền là hốt còn tai bây để dân chốt ở môn dân nằm nào cao với cứ miền cồn mà về phần miền tháng năm nắng thưa chỉ đồng khan anh quạt ở miền cồn này dân bẹt từ sầm đùa để khang một bến để quạt phơ đầm lụt nó quạt nhầm lệ nhầm là nhầm hói còn đây từ miền cồn tiền chẳng cần là quạt nhầm tháng năm nưng là hốt chọt tiền chọt bê lý ở miền tề còn tai bây để quạt chốt với cứ ở môn dân nào cao với dân nằm miền baby bên អរគុណលោកស្រីចា៎នេះជាសំណួរប្រិមត្តយើងតាមទំព័រ Facebook ចា៎ប្រិមត្តតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទលោកអ្នកនៅអាចបន្តចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីយើងជាបន្តទៀតយើងនៅសារពេលដប់នាទីទៀតដែរលោកស្រីវិចិត្របណ្ឌិតមិញនេះយើងទៅចែកគ្នាច្រើនទេតកតងទៅនឹងប្រសិទ្ធភាពនៃការប្រើប្រាស់ថ្នាំគ្រាប់ពាជាកំណើតយើងថាលហូតទៅដល់ 99% Trong chấm nội nắng còn tha jasmine kê phần lật láng vì miền ở xa trên bà giang đại chui ai ở cơ lộ dương ọt láng nâng cái hai a mineral activity chẳng miền là nâng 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 vì chui ai ọt miền láng cơ lộ tì tê tại chấm bộ ok dương miền ở bộ ọt màu nâng hay đọc quạt nơi lơ xâm khát nơi lơ rồi bọp ở hà nâng thèm cái na quạt phơ rồi bọp ở hà bán có cái lỗ ọt lang đây bố nơi khnông start đi nơi khnông ca research ấy cái lỗ lang tí tui tê ọt lang tràn tê nơi lơ ca hộp bọc quạt nâng ai miền lang bởi thân nam chắc ban hiền lang cái lỗ lang chiêng nam quạm tê nam quạm cứ chui thay đỡ xa lùm nâng nâng tràn cứ ọt lang tê chờ nhóm phọc khơ từ lơ ca rồi bọp hà quạt bình nè khla khom chắc thân nam đầm bây ban cái lỗ lang nè lại thời ca nhom quạt con không đặt con đai ở ban cái lỗ lang nơi ta ở lang cái lỗ chăng bè mà vén cứ biển nắng cứ bia lang tịt tuổi chăng đưa thắt nở lơ rồi bỏ bà ha để dưng nhâm nằng ai cái này dưng cầm nọ bỏ bà ha ban trầm tư dưng hạt pran dưng kê dưng ai dưng thưa ai miên ca được phịa cho ba loa cứ cái lỗ ở lang ấy nà ta dưng nhâm ở tiền phê ha mà ngày bay phê cứ bay phê tới cái này miên chờ lo mau chớn hay cái này chết ai em chớn cứ cái lỗ dưng đâu ta lang này nè khá quạt
tự nhiên mình ở đây hay ai bằng ai mới tiết chân cái lỗ với mình làm chân thứ năm nắng cái nào có miền cồn có sài chất có sơn trà bà rằm riêng miền cồn chân thưa dương lang cái lỗ làm cái lỗ chả ở còn lục sài bị chậm đợt môi sầm nua tiện đai lục sài ở ninh trong tai đặc biệt chồng ngó tiện tôn nâng cao prapra thứ năm cọp nâng bị phù chỉ tu tới cao prapra thứ năm việt việt đôi một pì đôi lúc xảy ban được làm bị đau chứ ngay bảy mình riêng comment mặt tại dụng bao tam tập Facebook là thà cả prapratnam đôi chia vụn một pì chẳng môn pe là riêng pra riêng tai người ta chua bị chậm được chấm nia như anh chẳng á đầm bay riêng thắt tai riêng ai pra bạc chẳng giờ mẹ nè đầm miên chấm ngư xem đôi chia chấm ngư bị chạm cài đôi quạt miên tận nôm của em rồi có quạt miên bập hết làm bập hết bay anh chẳng ưu ti ho chẳng thắt tai quạt nơi tại ai prapratnam crop bây giờ cầm nát nâng bàn đá rừng mùi coi giang nà lúc rồi chậm được chả chả ở con tràn cana quạt miền là liệt lang bập hết bé mùi tiết cana quạt cặp bông cái hai pha tư miền lương sài miền tây hay một nghiệt lang quạt ở cứ prat bàn tề cứ ở chun ở prat tề dương bị chia hay nông cạn đây tha chia mình bán cứ dương ở ai prat dương miền mình chụp bài xây tiệt cana quạt đôi tha miền tận nôm ai mai chăng bập bòn cà pê quạt sao ấy quạt ấy chăng hay mơ tài dụ tiệt cana dụ sam pram hay bột nằng miên ca chụp bài đấy thay em tiết cứ dương ớt ai prà ấy bộ bộ nằm ọt mô này miên pi mộc nằng dương ai prà à mà mộc bàn về miên chiết ọt mô nái tay về tịch tuổi bần tay nằng kram ca cụp krong tam đa prà nông ca prong bà giạt bà quát prà ở vây mần bàn chân nẹ đài miên chừng ngư bập hết nắng cứ miên tạc con sợ bồn tế đài ọt miên chiết thân nằm ai thua ai sợ vặt tập hiếp sợ mẹp quát Chà. Ở con lúc này dương là sao bê tay bà mùi nè tì tiết bà nói nên khi chăm chăng đăng đài ông bì mật chỗ bài bì chơi cầm nát nâng thật ta đòi thật nằm cổ nâng việc miên côn sầm bạc ở vầy khá lạ lúc này chà tì mùi nhụm đăng ngay chà ai bì chơi cầm nát bạn cái sơ bùn buồn phía rồi nhâm miên ở vầy tiết đài chà miên tràn tiết chà chì tu tới tì mùi bong màn phẻ bà hai dương mềm tay bố bàn cái sơ bùn buồn phía rồi lúc ra tay quát lệp ban tiền toàn tí pí thưa ơi đời quát mau tiền tham phay bảy ngay phía trên phay bảy ngay mau tiền chẳng hạn á tí bay cà phê sợi tây mùi tiết cà phê cầm ỏi miên chân ngữ mà hà ri cần sao bón nắng sợi tọp sợi bồn tí bay chui cà phê sợi tây cắt bật thoi à phiệt lệ sáng tí bốn chui cắt bật thoi cà chư chạp pê để quạt mau rợt đời nè khác mau rợt đời chọc bùi chẳng thầm nắng chui cắt bật thoi cà chọc nàng ai hay pê đại dương chụp prá quạt nàng miên côn phliềm hay trong cái có chui cắt bật thoi sợt trầy khác ọc môn quạt prai prua một quạt làng môn kháng nhằm thầm nàng tới chui phía bàn môn đài miền tràn mình tên chà rồi đâu màu tiếng cà phê cũng ở miền trung ngữ mà hà ri chà mà hà ri tại còn sao ông phong hay nâng tua sợ tòa này sợ bốn ấy ná xin xin thiết ắt cà phê bán thì cảm ơn chân lắm chà hay cắt bằng thoi ca chứ chạp bê mộc rồi đầu hay nâng chìa bàn môn đá hay miền tròn kẹo bình nâng tiết hay bà sơ tập hiệp nâng cư bà sân chìa dương chốc rá cư dương nơi tại ai miền miền côn bán tiết chà miền côn bán mùi tiệt đài lục sợi cá pra mật châu bài bây giờ cầm nát ở tham crop nâng dương ai bằng cá ai bằng co chia chung người mà hari đã ở đội nhóm chấm hiệp bằng chăng cái nào dương viên đầm lại pi tờ bông ban là ó toa trao là vậy để dương song sai nâng cứ tham admin star đi na và chạy tha phở tham crop nâng ai cá chung người mà hari tệ bài dương ban chuột mười cú pet đại quạt mưa tới quạt miền đồng đo quạt miền ấy quạt chập đam đau sự vật tập hiệp bàn tay cái nào tập miền quạt đam pra hay quạt ban phía xa quạt miền xếp nâng việc cá chung người nâng tham máu Việt Nam khỏe bài chân ở miền Star đi nạp dạ thá ca prao nâng cứ thua ở miền mà chân ngư mà hà rì vì mình ai bằng co tới chi chung ngư mà hà rì nâng ngay vì chui ca bia cần sao bông hay nâng đi vinh phong ca bia chân ngư mà hà rì bì mục đề nâng nông tuôn dương phong lúc sau đây vì chạm đất xong chung hiểm tích máu tha vì yên phò rộng khan dạng mấy khá phò rộng khan vì ai bề dương nhâm từ bốn tức ai hiền lặng đo, dương tăng đo chẳng ai chữ đo hay nè khác ai chữ ba, nè khác ai vừa mốc đội dễ dương dễ hào với cả prai pru từ ngốn á, ai lặng thì tua chẳng á, hay nâng prai pru rắm đội dương mèo rắm chăn côn chẳng, à cả rạ nâng sầm rạp nè để lệ từ bốn á, bị bay khai từ bốn ai miền chẳng, hay bắt tua má có bắt từ bên luôn ai nhờ miền phía ba lại,
phao rầm khan miền tập bắn nó cái gì thân nam chả lang cái lỗ còn lang tít tuổi cha lang tít tuổi đai mà mình lang hay tiện tông thân năng là bỏ bà hà dương năng để chọn bà trẻ nó cứ đời xa là bỏ bà hà năng ai chả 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 ở quân tràn dương có chết ở bên vị liệt đá nhưng trong trong đông bà thay tiết mà sập tha bà sân ba ở sập tây dương quật trong pratham bây giờ cũng nát thắt tai quật thở miên lẽ khăn chẳng mấy khá đại trời lẽ khăn chẳng bàn prapi tập bồng đá tim muối chấm bùa sợi dây đại quật mở đời thỏa mật đá chập đam prà bán pi ngày tim muối tập hồn đang ngày tim pram chập đam liệp tam đón tim pí sợi dây đại quật cởi rụm lút rồi cởi lút hào pleem nắng quật chẳng bây giờ cũng nát pi ngày tim muối từ ngày tim pram quật liệp đang chờ nặng bàn tim bấy chấm bùa sợi dây đại bằng bạc đỏ cốn đại quật long từ lề hào bạc quật bằng bạc đỏ cốn quạt pra ọt mô rồng mốt cái hai phi ở phí chắc bì ngay mà phay vầm bầy tờ thân ạ chết cái tờ xế bì ngay mà phay muối tờ ngay mà phay bầy quạt chạp đam lệp bàn tay bần lực bìm phay bầy nắng quạt ai lệp bàn đáy bần tay tọt chào cà mềm tây bùa tọt chào cà mềm tây bùa nắng sầm đáy tờ lực quạt bàn kênh nơi mùi của xa nơi bởi toàn bàn kênh nơi tế quạt chạp đam pra tờ hai bần tay thời to mà tớ tiết đài lại vì miền côn nông trở lọt bên năng phổ thân nam dân lệp tớ vì ở toán tớ thơ áo này hiệp lìa mề chẳng ná hai ở mùi tiết bật toa bì ca để ca bìa cả nạt bần toàn cả nạt quạt lệp ở chất sắp bì mà ngay quạt chạp đám ở thân nam nâng bật to tớ tì bấy dân thở đôi nhông cho miệp tha toát trao ca prong bà giặt thử screen mơ quạt ọt miên đồng đỏ đè đè sang sai mà rí quạt ọt miên chừng ngữ thả ấm quạt ọt miên trụ bà rây lơ bìa dụ xàm prám quạt ọt miên xâm biệt chiêm lơ bìm rồi sai lơ quạt ọt miên chư cơ ba bạc căng chư cơ ba bạc căng bà này tha bê khổng lăng chư cơ ba mong mau khai mơ tớ ba mong bên này còn là chư cơ ba thòm đá vì không phải chư cơ ba bạc căng hay thì bấy nhẹ đè cầm bông pra các đứa có prao nào bến có dương ở nói prao này chẳng hai đời tha ai quát chuốc cục pét đầm ấy quát xua bằng vót đầm bấy đầm bấy ai tham năng tới sự vật tập hiệp chẳng cứ chập đam prao cái nào quát đoạn biển ở năng tế dương bẹt tờ hàng lơ bến tôn tham năng đời quát ngày nào ngày ná dương ai quát tập tam năng chẳng ai chập đam pi ngày thì mùi từ ngày thì pram mẹ đời ôn tha chập đam pi ngày thì mùi là nghề chẳng tham biển mà phay mùi crop chậm hay mới crop bên miền à bùa sọc lá năng bờ khoa tiết nhưng bờ to năng chậm đang bờ tiệt tham mày chẳng hạn hay mới crop hay mới chụp mà tết chậm đang tiệt tham mày phần năng lục sợi chậm định mình vậy tiệt to năng ca bờ sân chia sợi tre năng quạt bằng bạc đặc côn bằng bạc đặc côn ở nước nông chợ lá pi côn từng cá lột đào bằng mùi khá năng dương à chậm bờ đam phở tham năng bàn miền pi bờ phết tham đại nhom chậm biết ọt môn pi mốc ปีการหดดอกประมวยคล้ายกอดจับได้มาปีหมกหนังบานให้เบอร์ปีการหดดอกบุญจับได้กอดอาจับได้มาหมกบานกอดใบดอกจ้ะใต้กอดจับได้มาหมกนั้นแกให้พี่อภินั้นจะมีใบดอกโกนังบานจังวิอาเตยตามนั้นจ้ะเพียงสู้ไปเจาะนั้นโดยสามเมียนไตรมัดยังตามตัวเฟซบุ๊กกอดสู้จังเต้เพียงสู้ไปเจาะดำใบกอดบานสลับเป็นใต้จิตตุเตยโดยนึ่งหลายย่อมเนี่ยครูไอ้แมนลี่ก็เชิญเอาปุ๋ยจัสมินไอ้ไทยติบูนตีแผ่ไม่กอดไอสตาร์ทไอบานไอจังงั้นนะยังไงได้ซะกอดเวียนเมียนออกโมนไอมาทอมดาวไปไงใต้อาเพลียมเพลียมนั่งเกิดเอาไอ้ใต้อาออกโมนมกยังไงจับดาวบานแต่เลยนั่งเวียเชิญไอสต็อกอามามกนั่งออกเมียนจ้ะเอาคนจ้าใส่ไปบริยังก็ได้ให้นิคชมจังสู่ได้ท่าตาสมัยนึงมันตีเป็ดออกคิดก็ไปยังเมียนปอดเสวาหรือก็การไปเพี้ยสาอัมพีมัดโชบายไปเยี่ยกำนาโดยทนามกรอบนังได้เตจ่ะจ้าเมียนเมียนกรอบมัดโชบายต่างอ่ะอาจจะทากวัดเตยปุ่ยยังสวากรมกรอบกรุเปต่างอ่ะกวัดนังประโยชน์ปรับชงอกหลายหน้าให้ยังกับเมียนลิฟเลตใจจูนได้กวัดชงอกหลายจิตตุเตยแต่จนในกวัดใจวิเปตยำแตงประโยชน์ให้ยำเอาลิฟเลตกวัดเตยอ่านเมื่อยให้มวยสัปดาห์ไปประมวยสัปดาห์คล้ายกวัดอาชีรือไว้มวยกวัดอาชีรือโยบานเอาคนฉลาดลูกชายวิจัยมันเด็ดไปหรือยังเอาให้ก็เฉลี่ยไปนักยมจุ่มเรียบจูนได้แต่ตรงตนึงเสวากรรมระบบมันตีเป็ดออกคิดก็ไปคือยังเหมือนปลอกกาปิกรุยบอลกาปิพิซาปรึกษาหยบบอลไอ้นั่งสมัยตลอดแต่
chôn chia bì xe sụp hiệp nè rì tiền lái chà đại tệ tôn tình nâng ca bì dìa cầm nát mà chụ bài bì dìa cầm nát nâng lúc nè à chơi rơ tơ tàm sà thà nạp hiệp sọc hiệp rồi bọt lúc nè bàn thật tá sọc hiệp rồi bọt luôn cù pra thanam cọp mà chụ bài bì dìa cầm nát rư có thanam chạ rư có con đạ cọng sà bài chữ đàm nâng à ách pra bàn chà hai mà chụ bài tình ơn nâng lúc nè trơ tài miên ca bì cru bì phía xa chà mùi nâng bì chạm đất chùm niên chà đàm bây lúc nè ao bà cọt thạc luôn anh pra pra tớ mình bà bò tớ đọc sọc hiệp rồi bà lúc nè hai môn bê để lúc nè tớ tuôn xe vã cam tên ọc bì mình tì bè ọc hít có bích xôn tớ nè nông tớ lịch xôn đọc bí bây rồi mà phê bì xôn mà phê bám rồi có xôn bài xa bà mùi bà mùi rồi cao xa bà bún bà mùi mà phê bà bây.